Nili Rajesh Tera, Secretary, Sports and Youth Welfare Department, Karbenglo Autonomous Council. Laso press meet Nanghang Nili Tumla non third Inter MSc football tournament conduct ji, laso kepha ji, laso apa sih nilitum nanghang nangitum kan, laso Inter MSc football tournament akimi a format long si kepha ji, laso ada decision kian bangke laso lo. Je non nilitum Karbenglo Autonomous Council Executive Committee long isi kaceparai do la isi committee somana ipu laso committee ke Karbenglo Autonomous Council level advisory committee for sports and youth welfare. Laso chairman ike ilitum CM Charlo. Laso long akaprek amai a member to do mane to lo. Laso committee atum decision and my campaign. Laso inter MSc pat mane patunai pulo. Ke laso akmi format kan pulo. Engke laso mane ki implement di buah bangke ake MSc level sports committee pu isi homosti 26 homosti long ta la support seng mane lasto a format akimi a format long kosong terima non nili reason ho alang ni ni kadon dilimen group long kibe dili liaison officer the KAC long non nili sports and youth welfare long si cherapun ipon mungkin sir nangkhan non laso inter MSc football tournament ke kedam tang la ini MSc katson kali la ke non akimi ateng pensi nilitum kapatu ponji kapatu bi ponji asela tournament structure bang nili nangkhan pon bo koson si la so tournament bang ki bi ponji ma so tournament long 6 stages doi lake group stage keteng silo lake group stage second ke round of 16 inke quarter final semi final third place inke final ke group stage long bangke lapulo je nilitum homosti 26 homosti do west nat ke 9 do inke lape nitum Karbenglo nat ke 17 do lasi group stage long ke 8 groups doi nat ke A B C D E F G H an lasi la homosti la tebok terai tum fansi isi a group long ipon isi a group long for example group A long ke kapili dolo hamren dolo la pen amreng dolo son thot si la tebok terai la constituency an ke group B pon lo. Okay, next ke bangji ke round of 16 the round of 16 usi tambe la round of 16 ke damji aphan la group stage bang ke league match si papathu pon ko league mate mane la home and away match nona bang ke nilitum la group stage long mane la isi grassroots level anpali nei kusi la so game ki bi pon isi ke lasi sob a constituency long ta khela bi ponji ang tona constituency long ta la so tournament per banke papathu ponji lasi group stage long banke league si bi pondo league game bang las and ke like home and away match ji for example A long ke kapli hamren amreng dolo kapili pusi tame hamren long pathu dampo hamren pusi tame kapili long ta nang pathu ko e pong pathu dampo ke amreng ta dolang amreng pusi tame kapili long pathu dampo kapili pusi tame amreng long nang pathu ko lason thot si kapre ka group long ta pathu kon ko enke la round of 16 long ka qualify ke la point table do ko hedi point table long ke height la league match long ke heightum bang ke 2 points enke draw ke 1 point ke rem tum ke 0 lo hai lasi point table long lang ko la top 2 hai la
la team thomang bom top 2 mama si ke do la tum si round of 16 long dampo kado ka be group long ka son po इनके राउंड ऑफ 16 लोग बंके ला पिने का क्वालिफाई तुम्हान ला मैच फिक्सर के ला पिने लॉटरी सिस्टम पेंसी का बनाए कौन को ला टॉप 1 तुम्हान इहिबी को टॉप के सेकंड टॉप तुम्हान के इहिबी को ला टॉप 2 ang bongsi lottery po kumamasi la kacep kujima la top 1 tumlan pen hai la के राउंड ऑफ 16 लोग बनता लगा होम मैच कर ली होम मैन अवे कर ली राउंड ऑफ 16 लोग बन के नॉक आउट स्टेज ला बन के नॉक आउट स्टेज लो दाग बन के ला ग्राउंड बन के है ग्राउंड बन के लॉटरी सिस्टम सी कुरी कौन को दाग बनता तो मामा सी का पहुंचे नॉन फॉर एग्जांपल lumba jong pen pelo kui bithung si kapuri lo round of 16 lo tak bang ke non ke knockout stage long ke match isi veji mati la si la pina venue bang ta lottery system pen si kang bai pon po itu kan si kecil kondisi la pen grand finale di pati pon la ke non pen pen si cheng pon po la ke 11th of Jan pen Samelang so angke kacepo ponji lage Korkanti versus Mahamaya grand finale ada kali tu pati pon grand finale update bangke nili tum pathik pon pelang sita mela pine kardi youth festival non 2025 I would see pado ponpo so grand finale bangke final match bangke di 10 Kansa Stadium mana during ke mana KYF KYF panggil kubi poti kibi mana iglo atau ke homosti tumta KYF nang tumta tu ji lasi home support ku bangke tu pola supporter panas mana kibi engke lasu long nili tum ala players latak mana players tumbang ke registration nahi lasu registration process panggil lasu iglo de hola so homosti MSc homosti amunit wek nangi higher saya pen long mane long lelu lagi belek homosti pen kebang ke lasu homosti belek homosti long patu dun ku ke mane kilong lelu lasu bosi la support milit koson si en sure lo la support milit tum inut lasu no form dolo lasu form mane form lo voter ID tu po engke Aadhaar card tu mana ya mane do lasu pi lasu MSc election a voter list pen compare ko mane compare ko laso ke compare api isi list somar ko laso alis bang ke draft list bang publish der laso draft list ke publish ke nilitum draft list lo laso list ke publish ke ada akmisi ke publish lo baru baji laso fi nili tum claims and objection and mane en lo claims and objection mane election electoral roll le koson di ke mane ke banai mai draft list banai po mane le objection do te non ladak bang ke player list bang ke draft ulai de lo laso fi ke nge mane objection do ma le lage laso mosti amayo mane amne kali ano laso claims and objection ke atumi saribajian militum en mane en lo en luma mana time kilo lasto api ke ini claim mana objection mana away lasto draft list si final list of player mandel ingal non lasto api ke objection le nanti pusita lagi entertain tilo lalu next pena biglo lagi ilitum opening ke honorable CM sarsi mane open po nang imagine la ke yo pera ke CM interaction program do lagi atap dos baji pen start po so free product laso meeting nang that apa there 1:30 ore 2 baji pen samilang sulong laso opening do match pa ini